O na, mae fy ngharu'n sownd yn yr eira. Do'n i ddim yn disgwyl hyn. Dwi'n hwyr iawn nawr. Beth yw'r oll sŵn yma? Arhoswch funud. Dych chi'n sownd? Ydw, ac mae apwyntiad pwysig iawn gyda fi mewn hanner awr. Dych chi eisiau help? Na, byddai'n iawn yn y funud. Mae teiars arbennig gyda fi. Dych chi'n siŵr? Mae'r haw gyda fi yn y garej. Pa lai lwybr i chi o flaen y car. Baswn i ddiolchgar iawn, ond cymrwch ofal, fyswn i ddim eisiau i chi gwmpo. Cwympo wir? Bydda i mas gyda'r wyron mewn munud yn gwneud dyn eira. Dyn ni'n edrych mlaen at gael sport a sbri yn yr eira. Aroswch funud nawr. Wel, diolch am eich help chi. Gwellwch chi fynd i'ch apwyntiad pwysig chi. Diolch yn fawr. Mae eira yn niwsans ofnadwy. Mae'n rhyfedd. Dych chi'n byw ar y stryd yma ers 3 blynedd, a dwi erioed wedi siarad â chi o'r blaen. Wel, dwi ddim yn nabod llawer o bobl. Dwi'n gweithio oriau hir. Aroswch funud. Dwi'n nabod eich llais chi, a'ch wyneb chi hefyd. Wel, diolch yn fawr am eich help chi. Rhaid i fi fynd nawr. Trevor Roberts dwi. Pwy dych chi te? Enfys dwi. Enfys haf? Menywr tywydd ar S4C? Ie, dyna chi. Rhaid i fi fynd. Wel, Enfys haf o S4C. Doedd hi ddim yn disgwyl yr eira.